Pamiarsa, nyanggra HUT Kemerdekaan RI, Paiketan Krama Istri sapisanan édan sosialisasi, Pakis Bali nyukserahang sembako majeng 100 diri krama wreda, disabilitas, krama istri mobot, pecalang miwah para yowana magenah ring Aula Yayasan Dana Punia Singaraja. Nyukserahang hadiah majeng para jayanti lomba senam Nangun Sat Kerthi Loka Bali miwah para jayanti lomba baca puisi sané sampun kamargiang ring tanggal 10 Agustus, karauhin olih Kadis Pemajuan Masyarakat Adat Provinsi Bali, Ketua KPID Provinsi Bali, miwah Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Buleleng. PLT Paiketan Krama Istri Bali, Ayu Eni, ring sambrama wecana maosang, acara inucap wantah matetujon antuk nglimbakang kawéntenan paiketan istri krama Bali, trumaning mautsaha sayan ngarumaketang prakanti pantaraning krama. Paiketan Krama Istri Provinsi Bali menggelar acara sosialisasi hari ini, yaitu berbagi sembako kepada krama yang kurang mampu, yaitu sasarannya ke krama istri, pecalang, yowana, disabilitas, dan ibu hamil. Ring galah inucap taler kalaksanayang acara peragaan busana pakem Pakis Bali, inggih punika kebaya miwah kamen hitam, saha selendang poléng miwah bros Pakis Bali, sapisanan sesolahan para jayanti lomba senam Nangun Sat Kerthi Loka Bali miwah lomba baca puisi. Yasri Yuli, Bali TV.